голос ещё пропал, да? Алнаш ёросын берло кӧня ке арняосы трос пиналъёс висё. Нуналлы быдэ 40 котыр черлам нылпиос шараясько. Нош арня кутсконын но пумаз эшшо но тросгес педиатръёс доры 100-лэсь ятыр пиналъёс вуо. Ваньмызлэн сямен кынмам висён. Коронавирус диагноз туннэлы кыкезлы гинэ пуктэмын. Пиналъёслэн, слава богу, пока отчы секыт висёнъёсмы, висёнъёсмы ӧй вал. Тани милям 2020-тӥ арын 75 кузя нылпиос висизы, а тани 20-тӥ арын ини 199 адями. Нош огъя шаерысь лыдпусъёсты басьтоно ке, пандемия кутскем дырысен элькунамы 11 сюрс пиналъёслы ковид диагноз пуктэмын. Алнашысь эмчиос верало, нылпиос секытэн уг висё, туж ӧжытэзлэн бронхит дорозь вуэ. Озьы ке но прививкаен утиськыны одно ик кулэ. От любой инфекции всё равно, как бы, который вакциноуправляемый, кулэ вакцинировать карыны, потому что всё равно в любом случае могут и висьыны потяжелее, чем обычно сейчас проходит, потому что ваньмыз новый вирус может лыктыны, может сопутствующее заболевание нылпиослэн. Туннэ Алнаш ёрос эмъяськонние шаерысь мукет больницаосы сямен ик 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы коронавируслэсь прививка пуктыны кутскон сярысь уж кагазъёс вуэмын ни. Татын солы ваньмыз дась. Вакцинация толшорысен ялэмын. Обязательным условием это взятие добровольного информированного согласия. Поэтому в день вакцинации у законных представителей детей будет собираться это согласие, ребёнок будет осматриваться, будет осуществляться термометрия. Соответственно, если никаких противопоказаний не будет, ребёнок будет провакцинирован. Точно так же в течение там 30-45 минут за ним будет наблюдать медицинский работник. Алнаш ёросын коронавируслэсь вакцинациез асьсэлэн мылкыдзы но анай-атайёссы пумитазы луэ ке, 1720 пиналъёс ортчозы. Ӵапак сомында татын 12-ысен 17 аресозь нылпиосы. Соос пӧлын Виктор Михайловлэн нылыз но. Нылыным вераськи, со шуиз, если вакцина потоз ке, мон малпасько, но, скорее всего, пуктоз. Со кышка тоже, новости адӟе но. Ваньзэ адӟо ук соос, всё равно интернетын ваньмыз возьматэмын, соин ик аслаз мнениез вань всё равно, но, скорее всего, пуктоз. Пиналъёслы «Гам-ковид-Вак-М» вакцина пуктылозы. Со кык люкетлэсь. Нырысетӥ партия вуыны кулэ толшоре. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».